Ekki stendur til að stytta sóttkví eða einangrun að svo stöddu. Þetta kom fram á upplýsingafundi almannavarna í dag. Sóttvarnalækni vakti þó vonir að eðlilegt líf gæti verið í sjónmáli. Í dag var byrjað að flytja sjúklinga frá Landspítala og aðrar heilbrigðisstofnanir til að minnka álagið á spítalanum. 120 starfsmenn hans eru í einangrun og 21 sjúklingur með virkt COVID-smit. Útgáfu á vegum eins af síðustu frjálsu fjölmiðlum í Hong Kong hefur verið hætt. Sjö fyrrverandi og núverandi starfsmenn fréttamiðilsins Stand News voru handteknir í dag. Handtaka þeirra hefur verið fordæmd víða heim. Ár frá því að fyrsta COVID-bólusetningin fór fram hér á landi. Rúmlega 700.000 skammtar af bóluefni hafa verið gefnir þar til nú. Býflugnarækt getur verið áhættusamur búskapur, afurðir hjá einum bónda hafa farið úr engu í hátt í 100 kg af hunangi á milli ára. Veðurfar hefur mikil áhrif í greininni. Komið sæl. Sóttvarnalæknir gaf landsmönnum vonum að þjóðin kæmis brátt út úr faraldrinum og gæti horfið til eðlilegs lífs á upplýsingafundi almannavarna í dag. Hann leggur þó ekki til breytingar á sóttkví eða einangrun að svo stöddu. 13.000 manns eru í sóttkví eða einangrun. 744 COVID-smit greindust innanlands í gær og 81 á landamærunum. Þar þó ekki öll sagan sögð því 8.000 sýni voru tekin en ekki náðist að greina nema 7.000 sýni vegna anna. Nýgengi smita nú hærra en nokkru sinni, 1527 á hverja 100.000 íbúa. Með aukningu smita fjölgar líka þeim sem í sóttkví og einangrun eins og framkom á fundi almannavarna í morgun, sem haldin var aðra vikuna í röð eftir nokkuð langt hlé. Vil byrja að senda bestu og baráttu kveðu til allra þeirra sem eru núna í einangrun og sóttkví sem eru rúmlega 13.000 manns. Vegna fjölda smita og álags á Landspítalan biðlar þríeyki til fólks að taka því rólega ennum sinn. Að takmarka eins og hægt samgang næstu vikunar. Vinna heima, hitta fáa, gæta vel sóttvarna og forðast fjölmenni. Þjóðkirkjan hefur til dæmis aflýst öllu helgihaldi hjá sér áramótin og fer það fram með góðu fordæmi og takk kærlega fyrir það. Sóttvarnalæknir segir ekki hægt að fara í tilslakanir á sóttvarnaraðgerðum. Ef haldið verði rétt á spilunum séum við þó mögulega komast út úr þessari bylgju og jafnvel faraldrinum án alvarlegra heilsufarslegra afleiðinga. Ef rétt reynist að alvarleg veikinda völdum ómikron afbrigðisins séu sjaldgæf þá ættum við að geta tiltölulega fljótt slakað á þeim hömlum og þannig fengi hér útbreytt ónæmi í samfélagið að völdu náttúrulegrar sýkinga. Ofan í þá vend sem bólusetningarnar að gefa. Þannig ætti vera hægt að hverfa hægt og bítandi til eðlilegra lífs. Þórólfur segir að markmið sóttvarnastofnunar Bandaríkjanum skemmri sóttkvíjar og einangrunar tíma sé helst til að koma fólki fyrr út á vinnumarkaðin. Hann vill því afla frekari gagna og sjá hvað sóttvarnastofnun Evrópu leggur til áður en frekari ákvarðanir verða teknar. Við erum alls ekki með ströngustu reglur á Norðurlöndunum sóttkví og einangrun. Og einnig rétt að benda á að við erum til dæmis með styttri sóttkví og einangrun heldur en sóttvarnastofnun Evrópusambandsins mælir með. Almennar reglur og tilmæli einangrun á Norðurlöndunum frá minnst 6 dögum í Noregi upp í 10 daga á Íslandi og í Finnlandi. Dagafjöldin þó ekki algildur og getur hann orðið meiri af ýmsum ástæðum eins og áframhaldandi einkennum. Tími í sóttkví getur almennt verið stystur í Danmörku 4 dagar en hann 5 dagar á Íslandi. Lengstur hann í Noregi og Finnlandi 10 dagar. Þó að finna undantekningar eins og í Finnlandi þar sem að fullbólusettir þurfa yfirleitt ekki að fara í sóttkví eða hálfbólusettir sem hafa fengið COVID síðustu 6 mánuði. Sex heilbrigðisstofnanir víðsvegar landið hafa boðist til að taka á móti hátt í 40 sjúklingum á Landspítalanum til að bregðast erfiðum aðstæðum þar. Framkvæmdastjóri lækninga hjá heilbrigðisstofnun Norðurland segir að nokkrar tilfæringar hafi þurft að gera svo þetta væri hægt. Landspítalinn var settur á neyðarstig í gær vegna ástandsins, ekki síst vegna manneklu, en 120 starfsmenn eru þar einangrun. 21 sjúklingur á spítalanum með COVID eða vegna eftirkasta sjúkdómsins, 6 þeirra á gjörgæslu, þar af 5 í öndunarvél. Í dag var byrjað að flytja sjúklinga frá Landspítala og aðrar heilbrigðisstofnanir sem hafa boðið fram 36 legurými fyrir sjúklinga. Allar þessar stofnanir út á landi fyrir utan Reykjalund en þangað fara 11. Ekki fullljóst hvenær sjúklingarnir verða fluttir á hvert stað en einhverjar stofnanir geta ekki tekið við þeim strax.
Sex af þessum sjúklingum koma til heilbrigðisstofnunar Norðurlands og þar af koma þrír hingað á Sauðárkrók. Tveir þeirra komu hingað með sjúkraflugi í dag. Það náttúrulega bara allir að reyna að hjálpa stað núna og við treystum okkur í þetta. Við mönnun náttúrulega víða tæp eins og væntanlega allt land. Það hefur þurft að gera ráðstafanir og rýma til svo að þetta sé hægt. Til dæmis með því að draga úr hvíldarinnlögnum og fækka tímabundið plássum í endurhæfingu. Hvernig ástandið á þessum einstaklingu sem þið eruð að taka móti? Þetta fólk sem hefur í rauninni lokið meðferð á Landspítala og að bíða eftir öðrum úrræðum þar og einnig fólk sem kemur til með að ljúka sinni sjúkráslegu hér og fær þá endurhæfingu hjá okkur. Og það komi til greina að taka á móti fleirum, verði beðið það. En það ekkert ákveðið frekar en við metum stöðuna bara aftur ef svo ósk kemur frá Landspítala. Til greina kemur að fella niður skólahald þegar börn 5 til 11 ára verða bólusett í næsta mánuði. Þetta kom fram á fjarfundi velferðarnefndar Alþingis í dag með fulltrúum heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins og sóttvarnalæknis. Þingmenn spurðu meðal annars um ráðstafanir til að tryggja leynd bólusetningastöðu barna til að koma í veg fyrir einelti eða áreiti. Miðað við að bólusetning væri fram í skólum með fullu samþykki foreldra eða forsjármanna. Hugsanlega verður felldur niður, allavega skertur skóladagur, ef ekki felldur niður. Það það sem við erum að vinna með sem sagt, menntamálaráðuneytinu og sveitarstjórnum. Að við teljum það svona bæði út frá sóttvarnasjónarmiði og eins svona persónuverndarsjónarmiði að þá væri það æskilegast ef við gætum fellt niður skóladag þennan dag. Það væri þá bara einn dagur í hverjum skóla. Og þannig teljum við okkur geta framkvæmt þessa aðgerð sem best. Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir utanríkisráðherra segir mikilvægt að ræða áhrif sóttvarna aðgerða á samfélagið í heild en þúsundir manna hér á landi eru nú í sóttkví eða einangrun. Þórdís Kolbrún greindist með COVID á Þorláksmessu og hefur verið í einangrun ásamt fjölskyldu sinni en ekkert þeirra hefur fundið til einkenna. 12 þingmenn þar af 3 ráðherrar hafa greinst með COVID á síðustu vikum. Síðast í gær greindist Vilhjálmur Árnason þingmaður Sjálfstæðisflokks. 7 hafa lokið einangrun, en ráðherrarnir 3 Bjarni Benediktsson, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir og Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir eru enn í einangrun. Allir á heimili Þórdísar greindust með COVID rétt fyrir jól, eiginmaður hennar og 2 börn. Hún segir að ekkert þeirra hafi fundið til einkenna. Við erum í öllum samanburði bara í góðum málum, en maður hugsa til þeirra barna sem eiga erfiðara með að vera inni lokuð í kannski tölvert minna rými og sérstaklega þau sem kannski þurfa meiri útrás að halda og svo þetta þau börn sem bara búa ekki á jafn svona ástríkum heimilum þar sem að fólk eru glímað ýmislegt. Þar getur þetta verið mjög langur tími og eru glímislegt erfitt sem því fylgir. Hún segir að vissulega hafi einangrunin haft áhrif á störf hennar sem ráðherra og þingmanns. Ég náttúrulega var ekki í atkvæðagreiðslu núna í gær, þar sem var verið að afgreiða fjárlög og fleiri mál. En ég hef bara verið að sitja mína fundi sem að allir eru hvort sem er á Teams og svona upptaka ávörpum og svona sem hefði nú undir eðlur kringustæðum verið gert með aðeins faglæri hætti inn í ráðuneytinu. Gerði ég bara hér með einhverjum búnaði og bað börnum að hafa hljótt á meðan. Þórdís segir eðlilegt að ræða áhrif sóttvarnar aðgerða á samfélagi heild. Sérstaklega þegar horft séti þess að rúmlega 13.000 manns eru nú annaðhvort í sóttkví eða einangrun og margir einkennalausir. Við hljótum að geta rætt það af meiri þunga hvaða sjónum við þurfum að líta til og hvar við erum stödd á tæpum 2 árum liðnum. Núna þegar við erum með þúsundir manna og fólks einkennalaust heima í mjög langan tíma og það er farið að hafa mikil áhrif á okkur sem samfélag að þá er það okkar skylda að líta alltaf til þess hvort við sem að gera allt sem við getum til þess að stuðla að eðlilegu lífi fólks og markmið lítur að vera að komast aftur í svona eins eðlilegt horf og hægt er á meðan við erum vissulega ennþá með heimsfaraldur.
Héraðsdómur Reykjavíkur hefur staðfest ákvörðun sóttvarnalæknis sem að 5 einstaklingar í sömu fjölskyldu skyldu sæta einangrun í 10 daga vegna COVID-smita. Lögmaður fólksins krafðist þess að einangrun þeirra yrði aflétt á þeim forsendum að þau væru einkennalaus og sagði PCR-próf ekki nægjanlega áreiðanleg til að halda fólki frelsissviptu. Þá staðfesti Héraðsdómur Reykjanes einnig í gær ákvörðun embættis sóttvarnalæknis 23 daga sóttkví einstaklings sem var í tvígang útsettur fyrir smiti. Alls hafa 13 mál vegna sóttkvíar og einangrunar farið fyrir dómstóla og ákvörðun sóttvarnalæknis verið staðfest í öllum tilfellum. Það hefur verið rólegt á Reykjanesskaga frá því í gær að frátöldum jarðskjálfta sem var 3,7 að stærð á 11. tímanum í morgun. Skjálftin varð 2 km austur af Kleifarvatni og fannst vel á Reykjanesskaga, höfuðborgarsvæðinu og víðar suð vestanlands. Jarð, eðlis og eldfjallafræðingar telja allt eins líkur á að gos hefjist að nýju, en útiloka engu að síður að hrinan sem gengið hefur yfir hafi lítil eftirköst. 7 fyrirrandi og núverandi starfsmenn fréttamiðilsins Stand News í Hong Kong voru handteknir í dag og útgáfu hætt í kjölfarið. Hann einn af síðustu frjálsu fjölmiðlum landsins sem hefur talað fyrir lýðræði. Þetta nýjasta útspil stjórnvalda til að brjóta á bak aftur mótmæli í Hong Kong. Húsleit var gerð á ritstjórnarskrifstofunum og lögreglan laði hald og ýmis gögn. 200 lögregluþjóna tóku þátt í aðgerðunum. Li Kuai-wa, yfirmaður öryggislögreglunar, segir málið varða þjóðar öryggi og að hinir handteknu hafi verið lögbrotar. Hann neitar því að handtaka sjömenningana hafi áhrif á frelsi fjölmiðla og borgaraleg réttindi í Hong Kong. The success for me is to detect a national security crime under the national security law. Handtaka sjömenningana hefur verið fordæmd víða heim. Bent er á að þetta sé enn ein aðförin að tjáningarfrelsi í landinu. Í síðustu viku var Jimmy Lai aðgerðasinni sem meðal annars gaf út Daily Apple dæmdur í 13 mánaða fangelsi. Í sumar var útgáfunni hætt eftir að eignir fyrirtækisins hafði verið gerðar upptækar. Þeir sem standa útgáfu Stand News tilkynntu á Facebook í dag að sama yrði þeirra miðil, útgáfunni yrði hætt. Eftir yfirheyrslu var Chan látinn laus. Hann formaður blaðamannasamtakanna í Hong Kong. Flestir helstu andstæðingar yfirvalda eru annaðhvort komnir á bak við lás og slá eða bíða dóms. Á meðal þeirra handteknu í dag var Dennis Ho sem var þekkt söngkona í landinu áður en hún snýri sér að leiklist. Hún hefur verið dugleg í baráttunni fyrir mannréttundum og var tíma í stjórn Stand News. Hæstiréttur Rússlands úrskurðaði í gær að leysa skyldi upp ein elstu og þekktustu mannréttindasamtök landsins, Memorial-samtökin. Þau hafa meðan annars haldið utanum upplýsingar um mannréttindabrot á valdatíma Stalíns. Samtökin voru stofnuð árið 1989 og Andrei Sakharov sem fékk friðarverðlaun Nobels árið 1975 var fyrsti stjórnarformaður þeirra. Hópur fólks mótmælti ákvörðuninni og í þeim hópi var þessi gamli maður sem hafði hlekkjað sig við ljósastaur. Hann hugðist flytja ræðum en til þess kom ekki því lögreglan fjarlægði hann af vettvangi. Sendi þeirra bandaríkjan í Moskvu John Sullivan gagnrýndi niðurstöðu hæstaréttar og sagði hana tilraun til að bæla niður tjáningafrelsi. Amnesty International segir að verið sé að traðka á minningu milljóna saklausra fórnarlamba. Í dag 1 ár frá því fyrsti Íslendingurinn fékk bóluefnasprautu gegn COVID-19. Tvöfalt fleiri skammtar hafi verið gefnir en sem nemur íbúafjölda landsins. Mikil eftirvænting ríkti þegar byrjaði að fara bólusetja. Já, þetta bara eins og ég fengi stærstu jólagjöfina. Mér sýnist að á landinu öllu sé þetta 715.000 skammtar í heildina og ætli við eigum ekki örgulega cirka 500.000 hér á höfuðborgarsvæðinu, þannig að þetta alveg einn og einn skammtur sem hefur farið hjá okkur. Ragnheiður Ósk segir bólusetningu við heimsfaraldri óneitanlega hafa sett sinn svip á störf heilsugæslunar á árinu sem að líða. Aukaverkefnið hafi bæði verið umsvifamikið og flókið. Reynsla okkar núna að fara í gegnum COVID-faraldinu myndi ég segja fyrst og fremst er sjálfvirknin og forritunin og tölvukerfið sem að hefur hjálpað okkur. Við hefum aldrei geta komist í gegnum þetta nema með þeirri góðri hjálp og þar lögðu bæði einkaðalar og heilbrigðisstofnanir saman í það púkk og gerðu það að veruleika að við komist svona vel með það skipulag. Þannig að ég myndi segja að það sé svona stóri lærdómurinn. Plús það að við bara
búum vel að stóru og sterku heilbrigðiskerfi. Hvernig sérðu árið 2022 fyrir þér hvað þetta snertir? Það kannski erfitt að segja til það, en vonandi verði það bara að við gerum það sem gera þarf og tökum eitt skref í einu og eitt dag í einu og höldum bara áfram. Mörg þúsund tonna hauga af flíkum á finna í eyðumerki Síle. Þetta eru föt sem enginn vill eiga. Þau liggja í eyðumerkinu og menga út frá sér. Fötin eru ýmist notuð eða ný, en eiga það sameiginlegt að sölumenn í Síle hafa ekki talið líklegt að nokkur myndi vilja kaupa þau. Landið hefur lengi verið miðstu fyrir notuð föt og fyrir föt sem seljast ekki annar staðar. Yfirleitt eru þetta flíkur úr ódýrum efnum sem framleitar eru í Kína eða Bangladesh fyrir stórar fatakeðjur. Frá framleiðslu löndum eru fötin flutt til annarra Asíuríkja, Evrópu eða til Bandaríkjana. Margt af því sem ekki selst þar eða er gefið til endurvinnslu er sent til Síle. Kaupmenn í landinu taka það sem þeir telja söluvænlegt, annað fyrir Atacama eyðimörkina í fatahaugana. Entiendan eso que esto es reciclaje, no es, digamos, un vertedero. Á þessu ári hafa 59.000 tonna fötum og skóm verið flutt til Síle. Það er ekki leyfilegt að safna fötunum saman í eyðimörkinni og stefna stjórnvöld að því að loka haugunum. Margar eru flíkurnar og þannig efnum að þær brotna ekki auðveldlega niður í náttúrunni. Það getur tekið alltaf 200 ár fyrir flík að brotna niður. Sum efnana geta mengað andrumsloft og grunnvatn. Framleitt var tvöfalt meira af fötum á heimsvísu árið 2014 en árið 2000, samkvæmt skýrslu Sameinuðu þjóðanna frá 2019. Ísland er eina býflugnaland Evrópu sem er með hreinar flugur eins og býflugnabóndi orðar það. Býflugnabúskapur sé dásamlegur. Rúmlega 100 býflugnabændur eru á Íslandi. Valgerður Auðunsdóttir býflugnabóndi fékk fyrstu flugurnar fyrir áratug og segir þær dásamlegar. Aðal vandamál annarra landa í Evrópu eru sníkjudýr eins og maurar á flugunum. Á Íslandi eru flugurnar hreinar. Eitthvað tíma hefði maður nú haldið að maður hefði ekki smekk fyrir þessum öðgum sem maður er inn í. Það heitir ekki maðkar þegar það er hjá flugum. Þá heitir það ungviði. Og maður lítur allt öðrum augum á þennan viðbjóð sem manni fannst eftir að maður kynntist þessu. Þetta er bara náttúran. Vinnan við býflugnarækt snýst ekki síst að vera athugull, segir býflugnabóndin. Vinnan við þetta er mest í höfðinu. Að finna út hvað er í gangi í búinu, hvort þar eru ánægðar. Maður fer vikulega í gegn eða kíkir honni og gáir hvort að ekki er allt í lagi. Og svo bara haustin, þá tekur maður hunangið og gefur þeim sykurvatn í staðin fyrir það sem við stelum. Ef drottningin stendur sig ekki stykkin að fjölga þjóðinni verður hallarbylting. Sér hólf er útbúið og ný drottning er sett á stall. Karlarnir í búinu þykja ekki þarfir á vetrum. Slitnir eru af þeim vangirnir og þeim hent út. Og haustin, þá drepa þær alla kallflugurnar. Það þarf ekki að fóður að kallana við vetrum. Svo verpa þeir nýja og vorin og kallin að þá koma nýjar kallflugur. Þetta er mjög þróað. Þetta er eiginlega miklu þróaðra heldur en mannlífið, held ég. Hver og ein drottning þarf sitt tilfinningalega svigrúm. Ef hún verpir of mikið og það verður ekki nóg og mikið pláss fyrir allar flugurnar, þá ákveður hún hreinlega að flytja og það er ekki nokkuð sem að hunangsbóndin vill. Hópur forvarða í Virginíu í Bandaríkjunum fann í gær tímahylki frá árunni 1877. Því hafði verið komið fyrir í fótstalli hersöðingjans Robert C. Lee, en styttan af honum var fjarlægð í kjörfall Morsis og George Floyd sem hratt af stað mótmælum víða heim. Lee var einn þekktasti hersöðingi Suðuríkjana í borgarastríðinu 1861 til 1865. Þegar forverðnir opnuðu kassan kom ýmislegt í ljós, peningar, bækur, skotfæru borgarastríðinu og biblía. Really the next steps are we're going to try and stabilize these artifacts. They were more waterlogged than we had hoped, but not as bad as it could have been. Samkvæmt blaðagrein frá árinu 1877 lögðu félagasamtök og fyrirtæki í viðskiptalífinu til ýmislegt sem skildi varðveitast fyrir komandi kynslóð. We're going to focus on putting the very very waterlogged books that we will not be able to interleave or otherwise dry. We're going to put those in the freezer. And
So putting items in the freezer buys us a lot of time, and they will eventually be dried. We're going to put silica gel in the freezer after they're completely frozen. They will help draw off the moisture from the books. Tímahelgi hefði vantarlega ekki fundist þegar Lee hestöðingi hefði fengið að sitja lengur á hrossi sínu. I think that there's a question as to whether or not this is truly a time capsule. Time capsules were meant to have a definite opening date in the future, and this did not appear to have that. So calling it a cornerstone box is probably more accurate. Og þá að veðri. Enn verður norðaustanáttin ríkjandi hjá okkur á morgun og henni mun fylgja snjókoma á köflum norðan og austanlands, en sunnan og vestan til verður létt skýjað að mestu. Hiti verður í kringum frostmark við strönd landsins en öllu kaldara verður inn til landsins, þar sem frost getur náð 10 stigum. En það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér um í kvöld. Íþróttamaður ársins verður útnefndur í 66. sinn í kvöld í beinni útsendingu á RÚF. Liverpool tapaði mikilvægum stigum í topparötu ensku úrvalsdeildarinnar í gær þegar liðið mætti Leicester. Og boðið var upp á gríðarlega spennu í leik stjörnunan og breiðabliks í úrvalsdeild karla í körfugnattleik í gær. Þá ætlum við að rifja upp helstu atriði fréttatímans. Ekki stendur til að stytta sóttkví að einangrun að svo stöddu, þetta kom fram á upplýsingafundi almannavarna í dag. Sóttvarnalækni vakti þó vonir eðlilegt líf gæti verið í sjónmáli. Í dag var byrjað að flytja sjúklinga frá Landspítala og aðrar heilbrigðisstofnanir til að minnka álagið á spítalanum. 120 starfsmenn hans eru í einangrun og 21 sjúklingur er á spítalanum með COVID-smitt eða að glíma við eftirköst sjúkdómsins. Útgáfa á vegum eins af síðustu frjálsu fjölmiðlum í Hong Kong hefur verið hætt. 7 fyrrverandi og núverandi starfsmenn fréttamiðilsins Stand News voru handteknir í dag. Handtaka þeirra hefur verið fordæmd víða heim. Ár frá því að fyrsta COVID-bólusetningin fór fram hér á landi. Rúmlega 700.000 skammtar af bóluefni hafa verið gefnir þar til nú. Býflugnarækt getur verið áhættusamur búskapur, afurðir hjá einum bónda hafa farið úr engu í hátt í 100 kíló af hunangi á milli ára, en veðurfar hefur mikil áhrif í greininni. Já, þessum fréttatíma lokið og þær komið að íþróttum og veður og svo minnum við á að valið á íþróttamanni ársins í beinni útsendingu hér rétt á eftir. En það eru fréttir næst í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Íþróttamaður ársins 2021. Val á íþróttamanni ársins tilkynnt auk þess sem farið yfir eftirminnilegustu íþróttaatvik ársins.